Taade la pʋʋsmã tẽne woto-to no wẽnd tɩ yam gãsoba la kʋ yaool n be masĩndãmbã zĩigẽ tɩ rũn kãngã neda rat na n tɩ tog n taa yãmb d kiba zuraadod gota wẽnde tɩ rasem a yopoe kãngã na n pʋgẽ Wẽnnaam kõ tõnd kiba noor tɩ tõoge n pʋ ne taab tɩ rũnnã kiba wa zuraado la wotone. Ned fãa n bʋd la kẽebra karen-biis nins b sẽn kẽ wakat pʋga n na n bao bãngr kaset sebr b sẽn boond tɩ bakalogya wa rũn kãngã n daar rɛdgã fãa tõogame n na n bãnga pãn la gɩsi pag ne dao sõmba ne n yɛɛ yembre yẽnda yaa bũmbu sẽn sõmba n yɩ kʋɩra wa fu-ligdi rɩm n yɛ sababo tɩ rog n mik na namse nin-gĩinã b sɛg taab n na n get tɩ tʋm-kãng tõoge n yɩ wa n zĩba boonda yẽnda koɛɛ-koɛɛ tɩ side by side sãn bɩs tõnd kiba zurã la woto ka le kane d na n tasa yãmba vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yeelem t'a pʋʋsem tɩ d na n kẽnga korengã zĩigẽ tɩ wilame tɩ rũn kãngã n daarã karen-biis nins b sẽn da kẽ wakat taab pʋgẽ sẽn na yɩl n pabg bãngr kaset sebre b sẽn boond tɩ bakaloreya wã rũn kãngã na zabrã tɛka sẽn paam b paamame sẽn kongba kongame sẽn na n kẽng b gilg yiib soab b sẽn boond tɩ segond tʋʋrã bãmb dãmb me miib sẽn segd n dɩk no-kẽnd ninga tɩ bũmb fãa yɩ tõg n yɩ bɛl la vẽelse kam pʋgdã odil la kiba gilgame n na n kõ tõnd kasetã. Numéro 26 922, sommet. Yaa rũnnã zẽa pipiraare 2019 a yʋʋmde la bãngr kaset sebr la ninga b sẽn boond tɩ baka paam yiibu y na yãam tɩ lise zãnda ka boore yaa wa a yʋʋm fãa kẽebã n paame kẽebã tɩ be wala segond tʋʋre da tɩ yetɩ b na le lebg n wa gʋlsa yiib n soab n gese kẽebã me n ka paame bãmb nengẽ wã yaa vẽelb na le leb n bõos wẽnd n gese. Bãngr kaset sebrã sẽn maan lise zẽnda ka boor soolmẽ wã neb n zĩnd n gese tɩ tʋʋm na kẽng taoore taoor soaba a yembr n wilgi tɩ yiibã ka yɩ sõme tɩ bala n ka paam b wa sõor wa wa wʋsgo. Mam yaa Dr Jean-Claude Ouedraogo, maam n lʋɩ ziiri 90 a taoore baka examen wã yaa série D résultat rãmbã tõnd ziiri wã ra yaa candidat rãmb 79 la 75 wã candidat pedb n pa wa la sẽn waba b taa bãmb pii woto sẽn waba sʋka bãmb 91 n paam baka la bãmb 91 n be second tour rat n wilgame tɩ b na n lebg n waame n le wa mak ne matière dãmbã tãabo n gese tõe tɩ second tour poore b tõnd paam baka. Bon, résultat rãmbã yẽ pourcentage yaa koabg zugu yaa 69 n paame tõnd yẽ magdame tɩ résultat wã yẽ pa sõma zãng ye résultat wã pa sõma zãnga bala sã na n ges menga sã na n naag ne sẽn be b second tour n sõm n lebg n wa wã fãa sã n naag taaba baa bãmb fãa paame na koabg pʋgẽ na n yɩ 49 n paam b baka donc tõnd yeelame yẽ tɩ résultat wã en tout cas a pa sõma zãng ye. Keta rasmã yiib tɩ segond tʋʋra rãmb kẽng tɩ mak yaas n gese tɩ n ka paam b wa na le lebg n sɩng koreng vẽere n paam b wa yẽ kẽnda karen-bi-bɛrã ekɔl nambẽ tɩ boond tɩ université wa kẽebã yẽ yãkame na n kell n sɩng tẽn-gõngã tʋʋm d kelg zu-noog soaba yembre. Saoodg Mohamad Noor ma wʋsgo bala baka a yee sõma la da pa tẽede bala da ka baa programme kẽerba la karen-saarãmbã maana pʋʋda koe-rãmba tɩ d paama n yẽd bɔgda la vraiment sũurã yaa nooge na n pʋga baab rãmbã barka la pʋg karen-saarẽmba zĩnd zu-noog n yɩ wʋsg grɛɛb rãmba tẽngã me ra pa gã laafɩ la da tara tẽebo tɩ wẽn sakr poorẽ ra na n yɩ neere apre baka tɩ dat n maana koobo n dat na n koome n paam n dɩlg nin-buiida bala. Burkina Faso yaa pays n ka yaa ka tar ligd wʋsgo. Donc bũmb yaa sõma zãng-zãnga, yaa nin-buudã reng n dɩ n tagse b sãn deng n dɩ, yẽ meng la a sõma yɛla, bala n kʋ nebã yɛla. Sẽn paamba ne zu-noogo sẽn dabd b segond tʋʋrã wẽnna ninge noor zĩ sõngẽ sẽn kongba kõ meng sugr tɩ ka bok la saa tɛk yet nan talla taab masã kẽng politik wã n tɩ wila yãmb tɩ yaoor sãn vɩ bala a metame CDP wã pĩn-kʋngã parti politique pagba sega taab juin kilos sẽn pistã na n wilg koɛɛ-koɛɛba tɩ bãmb me be temg zugu n gẽg 2020 wã sẽn wat tɩ bũmb sẽn lebg beo tɩ beo tɩ n bukem taab n wilgda koɛɛ-koɛɛa CDP wã taoor dãmb wa yãk ne ninga t'a na n bɔ naamã yẽ soab poorẽ la bãmb na n zĩndi kaseto la wotone. Ya parti politique CDP pagba maal tigsga wagdgo juin ra sẽn pistã 2019 a yʋʋmde na n sõs ne taaba b parti wã vɩɩm wɛɛngẽ. B wilgame tɩ bãmb maana tigsg na moto buu noor wʋsgo na n sõs ne taaba politika wɛɛngẽ la parti wã no-kẽngre. Parti wã pagb taoor dãmb yeelame tɩ bãmb tigma taab na n paas taab raooro na yɩlẽ tɩ rabeem dao kẽ pagba sʋkẽ ye. D kelg pagba taoor soaba a yembre. Tõnd pagba tara sɛk bãmba buudu tõnd programmã pʋga wakat tõnd na n segda pagba, yaa siège n ka, yaa arrondissement rãmbẽ, yaa secteur rãmbẽ, yaa zĩ ninga fãa, ba association rãmb pagb sãn be zĩigi n dat tɩ tõnd wa wilg tõnd sẽn tʋm tʋʋm ninga tõnd yaa prɛ. Donc bõe yĩnga bala yãmb menga neeme tɩ pagbã politikã wum ka même chose ne ra pa ye. Pagba a rat n segl n saame, n ges kambã yell n sa, n ges sɩdbã yell n sa, buudã yell n sa, yaool n paam vʋɩ ninga bãmb me wa seg tãb-taase nub-pʋg taaba n paam n gom politiki. La politika me sẽn dabd zĩ ninga rũndã wã tõnd sãn ka gũusi pagba na n yɩ yɛɛs ne pagba, bala politika a sã n yaa gom n leke gom tɩ fo me gom tɩ mam yeelemdẽ tɩ d kõ taab bũmb la d kõ taab sugri sã n rẽ wã y na n yẽ pagba. La politika wa seka d na n tɩ segda taaba n pãbd taaba t'a sãn yɩ sɛka zĩig na n kula yiri tɩ na sɛga na n goma gom-beedo wala a paooga tõnd pa na n le pʋga paam pagb politika pʋgẽ. Donc tõnd sɛkã a yaa wa formation buud tõnd sẽn tar ned pagbã wakato na yɩl n wilgba tɩ rabeem ka be, tɩ tõnd ka violence neba, tɩ tõnd CDP wã pʋga tõnd bee ne pagb sẽn na n zãmse n yɩ wa nasadãmb sẽn boond tɩ leadershipa, tõnd datame tɩ pagb yɩ leader. D tẽe tɩ parti CDP wã me tara zu-loees rasem a yiiba b congrès wã maoolg wɛɛngẽ. Rẽ zugu pagba wilgame tɩ bãmb be la Edi Kõn-beoog poorẽ sẽn yaa bãmb parti wã président woto wẽnde. Pagba fãa gill na n bɩ Edi poore. Pag ninga sẽn bɩ CDP wã pʋgẽ yẽ tɩ b sã n wa yet tɩ yaa Edi Kõn-beoog la président la tõnd candidat wã, pagba fãa na n pʋga Edi Kõn-beoogo. Edi Kõn-beoog naama pagba sʋka na n teelba b parti wã tʋʋm wɛɛngẽ. Pagba wilgame tɩ bãmb tũura parti wã tẽn-kugr sẽn yɩ t'a soaba. B paasame tɩ congrès wã maale b wa n yãk ned ninga me la b pʋgda. Sã n yaa Edi Kõn-beoogo b be la a poorẽ, sã n yaa ned a to me b be la a poorẽ, tɩ bala congrès wã meng n yãka a soaba. Aywa nan tala tama kẽng kom kɩ tɩ wilg tɩ beene wa conseil municipal la conseil rãmbã lagm n tar solb sẽn bote conseil municipal la b sɛga nin-buiidã na n wilg bãmba zɩɩb ninga b sẽn tok bãmba zɩɩbã bãmb sẽn toka t'a tɩg n be wala zĩig ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ journée de redevabilité kaseto monsieur Luc Pagabelgame. Comme qui y parle conseil municipal à l'Épilsa Polomde Rondan ala Adama Victor Kabran der meri wa taure yʋʋmd fãa b tara tigsg kãsenga n wilgd nin-buiidã commune na zãab n yɩ to-to tɩ boond tɩ journée de redevabilité sã n yaa ne meerã ne yaa tʋmd n taase n tʋm 2018 na n tãag 2019 a yɩɩ wʋsgo la a yɩɩ sõma. Sẽn taab n be tɩ m dat tɩ maane yãmb tɩ yãmb sã n be wala nabiig yiri komki fo sãn be naab raag dat n kẽng b yaa toogo m koa conseil régional tɩ bao gese n na n maan põ la b maan sor sẽn na n ta kilomɛtre a yembre tɩ zaaga sẽn ni bɩ nabiig yir dãmb tõog n tõe n wa tõnd leb n dat n bõosame tõnd magb pʋga so ning sẽn na n yɛ gendarmerie wa vɩ wã wẽnd-dooga yɩka bɩ tõog n maana conseil régional le maana a étude dãmba a yɛla tõnd la n le bõos n le maan étude dãmbã maaname bɛl fo dãmb n sõng tɩ tõnd maane. Yaa. So ninga yɩ tɩ lugsi wat lug biise n wat tãm pʋsemdi dabr tɩ zũuri dabr wob zugde lem noogo n wat vɩ-paoolgo. Tõnd n bõsd yaa Wẽnnaam sõngdo tɩ ka be tõnd tõog ka ne ka bɩ tõnd maana saab yaa tõnd la baoodame ne me klaasa yembre yembre la bureau la magasin komiti CG wã lugbi tãm pʋsem CG wã n paas ne sok CG wã la vɩ-paoolg kole bara tõnd ratame tɩ ka ne yʋʋma yiibu bɩ tõnd tõg n pak CG vɩ-paoolgo n paas lycée wã. Tõnd le tõgame tɩ vɩ-paoolg lebg lycée, tõnd ratame tɩ école ka ne ka sẽn yeela ratame tɩ tũntu lycée wã me lebg lycée. Nebã ra goma ka tɩ comme ki le lycée départemental la sãamame tõnd kosame n paam ninga budget pʋga budget supplémentaire tɩ b na n manega la b me kolɛɛs lem noogo. Donc tõnd bõsda wẽnba tɩ kõn laafɩ tɩ tõnd n pid kõobga a tõog n pid ka ne 2021 wã bala tõnd maana wã kɩta yʋʋma yiib bala la tõnd taga tõnd kãabdame la wẽnd na n pids bõs Wẽnnaam ba tɩ pids tõnd kõobga. N tʋm y loore yaa sõma la tʋʋm n kete tɩ conseil municipal a rɩk sardo tɩ tẽngã sã n gãe bãane yaa bũmb na n wa paam welgre ka la ka bala. Kãngã yaa wẽnde yaa nin-buiida soglame me tɩ mam masã wã tõnd conseil municipal la tõnd sẽn zĩndi tõnd yaa conseiller rãmb 35. 35 MPP yaa conseiller rãmb 14, CDP yaa conseiller rãmb 11, UPC yaa conseiller yembre. Tõnd fãa zemsa taab noorã yembre tɩ tõnd dɩk délibération rãmba yaa sẽn na yet tɩ kom-ki paad manam tõnd le tag tõnd le sõs ne neba b sakd n yaoora b lem pʋgã tõnd sõngdba yɛsa tõnd le bõsdba ministère b sõngda tõnd wala ministère de l'éducation b sõng tõnd école rãmba tõnd go ministère de la jeunesse paka sãn de deme n kɩ karen-saam dãmba n na n sõng tõndo yɛla wʋsgo yãmb pa yeelame masã yeb na n kɩdame tɩ Sonabɛl na n wa tũntulu la yaoog la vɩ-paoolgo fãa yaa sõngra tɩ kʋra ra le maan extension Sonabɛl meng tɩ entrepreneur namba tɩ komsi pʋgẽ ka na n maan lotissement b na n maana extension kʋʋrã wã ne fãa yaa Wẽnnaam sõngre la nin-buidã soglgo la tõnd sõngdba sẽn bɩ wogdga. A Adama Victor Kabre la kom-ki mera conseiller municipal rãmb n be beene yaa MPP rãmba CDP la UPC la b fãa naaga taab bũmba yembre n tʋmdẽ tẽngã na yirge. Bɩ tall taab sã n kẽng sul ninga sẽn geta Burkin bilfã na tõog n paama neng sebrb sẽn boond koɛ-koɛɛ tɩ Seyni be wa wilg yãmba tɩ ONU wã yiime na n yuug n ges tʋʋmdã alkard sẽn ta zĩig ninga tẽeda yãmba tɩ yaa marsã kiu sẽn looge tẽn-kʋdgo la b tõog n na n kõ sore tɩ tʋʋm kãng tõoge n tʋm tɩ Burkin bilfã tõog n pabga a neng sebrã dɩl sã yaa ne ONU wã taoor dãmba b rɩda koɛ-koɛ tɩ tʋʋmdã yaa bũmb sẽn yaa sõmbo la bãmb me sã n yi wotone n na n gese haya n paasda yɩke n tĩimsi tẽeda taab koɛ-koɛɛga tɩ sẽn kẽnd ne vɔta sẽn wa 2020 wã nenga sebre seeni be wã yẽ yaa bũmbu Burkin bilfã sẽn sõm n paama tɩ bala yaa yẽnda la yãmb na n talle n vote tẽeda yãmba tɩ sã ne ONU wã me sẽn wa ne losrmã wotone wã neng sebr zug fãa yaa wakire 95 la yãmb sõmba n yao n pabge nenga sebre. Aywa m sã n bɩ sɩd masad na n talla taab n kẽng ninsal yel segde wã ziig n tɩ wilg yãmba tɩ yãmb zoe n pabga kaset wilgdame tɩ pag nendao fãa sõmbame tɩ b yel segde wã a yɛɛ yembre la gomdã yaa wala bũmbu sẽn ka vẽelg vẽ zãnga yaa sababo tɩ rog mik nanamse tigim tũud taoor dãmba n paas wala sula sẽn get ninsaalb yel segde wã buud to-toro sẽn boond tɩ organisation humanitaire bãmba b na n ges tʋʋmdã bũmb ninga b sẽn tõe n maane t'a tõog n kẽng taoore tɩ boond yẽna koɛ-koɛ tɩ side by side kaseto Sandrine Zugri. Burkina Faso kaane yaa député dãmb 117 la sẽn be assemblée nationale wã la bãmb 117 wã pagb sẽn be beene wã ad b ka yɩɩd bãmb 15 ye sã n zʋʋg assemblée nationale la gofnɛɛrã zĩigẽ wã ministr dãmb 61 wã fãa sʋkã pagba beene wã ad b sõorame le paoogdame sã n vɛɛse ad b ka yɩɩd bãmb b yopoe ye yel-kãngã fãa bilgdame pagba sẽn ket n be poorẽ to-to ninga tɩ bala ne bʋsg tagsdame tɩ rao-taoore pag-segd n sika menga yaa sɩ tɩ rao-taoore pag-segd n sika menga la a sã n kẽ ne a yali wa wɛɛngẽ wã pag ne rao fãa lebga a yembre tɩ bala sare wa wilgdame tɩ rao sẽn tõe n tʋm tʋʋm ninga pag me tõe n tʋma lame. Tɩ b wilgame tɩ dãmb nin-buiidã lagem taaba tɩ yãmb yaa dĩm taoor dãmba tɩ yaa rog mik taoor dãmba tɩ yẽ wa n tɩ yɩ tɩ zĩig ninga bɩ d naag taab n gã taaba n me tẽn-noogo la tẽn-noog meebo yaa nika fãa sẽn tõe n tõog. N talla koɛɛg n kɩse wala b tẽngã sẽn kẽnd to-to n kɩt tɩ b me n tagse tɩ naoor wʋsgo pagba paada poore tɩ yaa koreng wɛɛngẽ tɩ yaa tʋʋm wɛɛngẽ tɩ yaa zĩis sãndb wɛɛngẽ a pagba me lʋɩɩsa pagba poorẽ la wʋsg tẽedame tɩ yaa rog n meka zãabo ne rog n mek nanemsã n me n gãt pagba n takd n lebs poore rẽ n kɩt tɩ tõnd me wa yibeoogã tɩ tõnd me na n wilgi ne nins fãa gill sẽn zĩnd b kaanẽ wã tɩ rog n mika n tɩ yɩɩd bũmb fãa gilli rog n mika taoor dãmba tusda pagba tɩ b na kẽng taoore. Yẽ wã n kɩte tɩ sul ninga b sẽn boond tɩ Christian Aid na n bõos rog mik nanamsã ne dĩinã taoor dãmbã sõngre tɩ b na tõog n naag taaba na n luglg sul paalg ninga b sẽn boond tɩ side by side la sul kãngã wã yaa n na n modge tɩ pagba yal wã na n tõog n tũ wa sẽn segda zabr kãngã pʋgẽ wã ad Christian Aid tara rag n mik nanamsã ne goofneerã sõngre tɩ bala na n yɩle tɩ pagba na n tõog n yidgi yaa tɩlɛ tɩ pagba sari wa tũuba yɩ vẽeneg Burkina Faso kaane. Tɩ tõnd rog n mika pʋgẽ ne tõnd rog n mika zãab wɛɛngẽ pag n be taoore dãnda pagba tõoge bãmb me kɩs b koeese na yɩl n tɩ naag taaba n me tẽn-noog wala yãmb sẽn yete tɩ d mem tɩ pag sẽn be zĩig ninga fãa aya yaa noogo yaa tõnd saamdãmb me yet tɩ yaa borbo yaa neema rẽ yĩnga tõnd rog n mika rãmba tõnd me na n kɩsa d sẽn tõe fãa gilli d na n ninga d noore d na n ninga d karse bũmb ninga fãa d tõnd tõe n ningi na yɩl n tɩ pagba paam sari n paase. Side by side yaa wẽnema Christian Aid yĩnga la Christian Aid yaa sul sẽn sɩd n lʋɩɩsa toogo tɩ pagba beoogã na n tõog n yɩ neerã yĩnga tɩ nin-buiidã na n tõog n bãnge tɩ pag ne rao fãa yaa yembre. Side by side ado karga adam karga avõora la woto nem sãn-biisi tõnd na n yalsa kaane la d ka na n loog n ka tẽ taab tɩ ninsaal buudã fãa tũud naaba n yũ rãmb zãnga la ka tũud naaba n gom goam zãnga ye sã n kɩɩs n goamã zãnga naabã yẽ na kuli la fo tõe n tɩ paa zĩig ninga d zamaana wẽnna gãlga maane wẽnna kɩt n mi tab tɩɩre.